Videolarınızda kullanmanız gereken 5 ses efekti. Risers, bu ses efektleri beklentiyi arttırabilir ve bir değişikliğin yaklaştığını söylemeden önce buna dair ipuçları sunabilir. Whoosh! Bu efekt benim vazgeçilmezim. Kamera shutter, fotoğraf çekimi olan sahnelerde veya az önceki gibi sabit geçişlerde kullanılabilecek en efsane geçiş efekti. Hits, önemli konular konuşulduğu zaman bu ses ortaya çıkar. Ama bu kadar ciddiyete gerek yoktu. Ambiyans her şeyi değiştirir. Ortam sesi insanı sakinleştirmek için çok önemli.